Мен силерге болза күске канчап чылче кире бергениниң дугайында тоолчургу чугааны ыдып берейн. Теве биле күске маргышкан чүвең иргин, уруглар. Хо-хо-хо-хо! Мен эң улуг амытан мен. Ынчангаштың мен чылга кирер ужурлуг мен. А мен эң бичии амытан мен. Ынчангаш чылче мен кирер ужурлуг мен. Хо, ындыг болза, маргыжып каалы че, күске. Че! Хүннү кым эң мурнай көрүп кааптар эвес, ол кижи чылче кирер ужурлуг. Че, маргыжып каалы че! Кажар күске-даа чүү боор, уруглар. Кажар күске-даа чүү боор. Тевениң чолдак кудуруундан туттунуп үнгеш, ийи мөгенин ашкаш, кылчыгыр мойнундан туттунуп үнгеш, ийи кулааның ортузунга кээп, соңгу тайга чүкче көрүп оруп ааптыр. Дүн-даа дүшкен, даң-даа аткан. Ой, теве! Ой! Хүн-даа үнүп келди. Хүннүң херелдери соңгу тайгадан ээп эгеледи. Хая көрүн, кончуг кежигир саңга. Хүннү мен эң мурнай көрүп каапкан мен. Ынчангаш мен чылче кирер ужурлуг мен. Кончуг улуг амытан хиремде бичии күскежикке уттурган-дыр мен. Кижиниң улуунда, күштүүнде эвес, а угаанында, уруглар.